If I say Happy Children's Day, you repeat after me as loud as you can. Right? Happy Children's Day. Happy Children's Day. Happy Children's Day. Okay, thank you. Sit down. Tini 14th November 2022, the 66th Children's Day celebration. Chwng tini o Nuai Hall o chini program wngwi tongo. O program no mwchangnani bagwi nai chini dangsa sakao chwng bai baksa manjak phaikha. Tai chini o program ni tangphang okra chini RK Noatia sir, belai kheno hambai chini o panda phaimano khaina bagwi. Tai chini o panda o phai teibo mwchangrwna bagwi chini sok paikha chini inaugurator cum chief guest Shri Chittaranjan Debbarma, Honorable Executive Member, Education, PWD and Kokborok, TTADC, sir no bo belai belai kheno hambai ma rwo. Bini jora kesepni bisingtwi chini o pandano mwchang rwnani bagwi nai, phai sokphaimani bagwi nai, bono chini kulpaya hambai, chwng bono yapharsuk. Tei teibo hambai ma rwo chini o pandano mwchang rwnani bagwi nai, chini o dangsao sokphaijak chini guest of honor, Shri CK Jamatia, Chief Executive Officer, TTADC, sir no bo belai belai kheno hambai ma rwo. Bo bo belai kheno jora kesep ni bisingtwi phano chini o panda no phai mwchang rwui nai, chini o chwngno bini kokthai bai khe kha bwcharmani bagwi nai chwng chini sir no belai belai kheno hambai ma yapharo. Tai teibo hambai ma yapharo chini kwtal Additional Chief Executive Officer chini Shankar sir, bobo chwng bai baksa manjak phaikha chini o pandano mwchang rwphano bagwi nai, bono bo hambai ma rwo. Chwng baksa bono siniya kho, hai phano bo kwtal join khaijak ba. Chwng tabuk bono sini manai chini bwskang achukjak chini Shankar sir, Additional Chief Executive Officer. Tei teibo hambai ma rwo chini o pandano mwchang rwnani bagwi nai je chini Khumpui Academy ni principal, bo sapta kaisani swkang simi chini o pandano mwchang rwnani bagwi nai kwbangma committee rok swnamwi nai, chwrai rok bai communication khlai nai, guardian rok bai communication khlai nai, bo aswk sak thari tongmani bagwi nai chwng bono belai kheno hambai ma rwo. Bo o pandano aswk mwchang rwna aswk sak tharkha. Chwng bono chini o education department ni wngwi nai, o Children's Day no mwchang rwnani bagwi nai, naithok rwnani bagwi nai, aswk khe sak tharma bagwi chwng bono hambai ma rwo, belai kheno hambai ma rwo. Tai teibo hambai ma rwo je o Children's Day no mwchang rwnani bagwi nai ba naithok khlaina bagwi je committee swnamjak, borok belai kheno sak thalaikha, kwbangma samung khlaikha. Aboni bagwi ang education department ni wngwi nai o TTADC ni borokno ani kulpaya hambai borok ma yapharo, tai borok o samungno charwi nai, naithorwi tongmani bagwi nai, borokbo teibo hambai ma yapharo. Tei teibo hambai yapharo chini teachers rok. Khumpui Academy ni wngthung, Khumpui Academy Annex ni wngthung, borok belai kheno sak thalaikha, chwrairok bai borok belai kheno mwsamung rok swrwngkha, ang naithang naikha, ang nukha, hwnkhe chwrairok bo belai kheno kha thonwi nai, borok o Children's Day no mwchang rwnani bagwi nai je samung khlailaimani borokno bo belai kheno hambai ma yapharo. Tei teibo ani hambai tini obo hai salo yapharna muchungma hwnkha khe obo se tini Children's Day. Children's Day chwng jotono sai mano Children's Day tamo. Chwng tabuk 66 times o Children's Day no chwng khlai phaimani. Chini ani bwskango je sai thangrok kwbangma chini Pondit Jawaharlal Nehru ni kokthairokno sai kwlangkha, chwngno phwrwngwi bo kwlangkha, chwngno muitu khai bo kwlangkha. Aboni bagwi hambai. Tei tini obo hai jorao chwng je chini Pondit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, chwngno chwrairokno aswk hamjagwi nai, bini kokthairok chwngno aswk kwlang thangmani, abono chwng muitu khlai tongnai. Bo tamo chwngno nai hwnkha khe, children should be taken care. Obo hai khe chwngno sao, chwng chwrairokno nainani nangnai, specially teachers rok. Chwng tabuk school o tongo, bo chwngno nainani phwrwngwi kwlango, bini tomung chamung, chwrairok biyang thang, biyang him, a nainani na, children should be taken care, obo hai khe chwngno sao. Children's Day should be promoted, obo hai khe chwngno sai kwlango. Tamoni hwnkhe chwng chwrairokno oboni bisingtwi, o salni bisingtwi chwng borokno kwbangma phwrwngmung, kwbangma bono himung, discipline, tomung, chamung, chwng o Children's Day ni bisingtwi khe chwng borokno phwrwng mano. Ani bagwi nai ang specially chini tini obo hai jorao hambai ma yapharo chini chwrairokno, students rokno borok tini aswk kha srangwi nai, boni program no mwchang rwna bagwi nai borok o Nowai Auditorium Hall o phaimani bagwi nai ang borokno hambai. Kwbangma teachers, onno school ni school teachers rok bo tongo, borokno twi phaimani bagwi bai ang norokno belai belai kheno hambai ma haro. Ani bagwi I, on behalf of Education Department, TTAADC ni bagwi nai ang chini je dangsa sakao achukjak chini dignitaries no belai kheno hambai ma yapharo, tamo khe borokni sara chini o program naithok glak khamu. Borokni chubachu je chwngno rwkha,